Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia jong hi Kuki chate dihlou tah in akingoh jinge ti hi ihin sei diu ahin, Kuki chate hiche chunga hi pan ilah khom louva, hoitah a min dan dihlou tah ahilouleh dihlou tah a ihilouna khat na ngohna ibol ho hi kicheh tahtah a ibol ilethuh louva ahile chun, eiho dinga hi ichan ham khat na vannoi leiset in ihin vetsetna ding khat um ahin, hijeh a chu ahithei ahile pankhom a dihlou tahtah a Kuki chate ngohna kibol ji ho hi ahithei chan a hiche ho hi donbutna ipeh chetchet diuvin ka nam lamkai ho kahin tep ahin, amasapen in, tuni hi June tarik 1, ni masapen ni jong ahin, gamdang dang ho a kona thusoh het dinga poimo ho jong neocha cha hin jaosah u hitin. Chule igamsung uva tuletu a Kuki chate dihlou tahtah ikingohna chung uva sihneina langneina government in tohgon anei ti hi hin sei u hitin. Jan hi a sit-in protest kibol jong chu Kuki chate chunga central government in CBI le NIA dan dihlou tah a na atohna ho dodalna a sit-in protest ana kibol ahin, hiche hi central government in CBI le NIA mangcha a Kuki chate chunga dan dihlou tah evidence umlou hel a anopnop amatdoh jeng pau hi kadeipouve ti chu hetsahna dinga jan hi a chu sit-in protest ana kibol a, memorandum ho jong hoitah a hita chu ana kipelut e ti ho jong chu imu soh kei uva ahin, tua jong hi Meitei gamsunga hi MLA ho hin PR lahdoh a, amaho government, amaho deidan a hi agamsunga hi vaihop kitna ding tohgon hi nasatah in anei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang jong neocha in sei diu ahin, imakho ho hi leiset chung hi ivetna hile hung nom cheh cheh ding dan a hi aumin, hung nom cheh cheh ti chu hung boi cheh cheh ding, masang banga khat le khat, jat khat le jat khat, gam khat le gam khat kilungset tah a chenna ho hi hung um behseh talou ding dan dinmun a jong hi, news ho hi ivet ivetna hile gam khat le gam khat, nam khat le nam khat kikah a boina hi hita hi aphat changa hi pungpung jeng dan a kimu in, jan hi masa a video ina sem nau, Trump in US a kona China simlai ho, China student ho nodohna ding, visa cancel peh ding tohgon anei tina chungchona jong hi tua hi news update kimu kit khat chu ahile, Xi Jinping chanu ama jong hi US a kona deldoh in tia jong hi kiphinna nasatah a um tai ti ahin, hiche hin podoh hi Laura Loomer kiti nu hin ahin podoh a, hita chu ama jong hi Donald Trump supporter khat ahin, Xi Jinping in agamsunga China student ho nodohna ding, Chinese national ho abona hi visa cancel peh a, gamsung uva thepna chihna ajil ho hi eiho douna a amang uve. Hijeh a chu deldoh ding ahi tia tohgon aneina chunga hi news jat chom chom a jong hi tunia chu gave leu chun heading a hi dimsetna Xi Jinping chanu US a kona kideldohna dinga tohgon aum tai tia hi mi tampi hin heading a hi akoi uva, headline a hi thang jeng ahin, ahinla hiche lah a jong hi ichih thei diu khat chu gave leu chun hichea Laura kiti nu hi, hiche hi US citizen, Donald Trump supporter lah a jong ahapan loi khat ahin, aban le Xi Jinping chanu tia hichea alim atah nu jong hi hilou ahin, ama hi Xi Jinping chanu hilou, American citizen hi America gamsunga ana penga, hita chu American actress khat jong hi America ho hin film abol teng uleh Asian mi ahin hol uva ti chu Asian mi dinga hi actress ahin hol teng uleh ama hi Asian mi ahi dungjuia amaiso jong hita chu eiho lang toh kilou thim ahi jeh a chu ama hi ana pansah jiu ahin, amin chu hichea hi gave leu chun imu diu ahin, ama jong hi US citizen khat ahi. Hita chu actress a jong ana pang, masanga jong nomtah a ana lha ahin, ahinla tua hi ama lim mangcha a hi Xi Jinping chanu ahi, ama hi nodoh uvin ti ho chan geiya jong hi lim dihlou tahtah ho jong hi news channel ho hin amangcha uve ti ho jong hi mu ahin, mi khenkhat chun totna anei uvin, Donald Trump chapa toh Xi Jinping chanu kichensah leu chun hiche China le US kiboina jong hi hung thip tante ti ho chan geiya jong hi thu asei uvin, tulai leader ho hi ahung phatlou tengle gamkhat le gamkhat citizen ho a dinga hi ti chu amilham ho dinga hi gentheina sang tahtah aume ti ho jong hi mu ahin, hiche jong hi ivet na hile tua hi China le US ho kikah a, amikang ho le hiche Asian mi ho kikah a nasatah a kitohmona ding chungchang ho jong hi hung sohdoh ahitan, alangkhat na chu Donald Trump hin tu le tu a hi BRICS ho jong hi nasatah a thet ahin, ajeh chu BRICS a hi Russia, India, China hiche ho jong hi jaosoh kei ahi jeh chu hiche jong hi suhmangna dinga hi nasatah a tohgon anei ti ahin, Russia, China, India hoitah a kithokhom a BRICS hoitah a semdoh ding jong hi tohgon anei jing uve ti jong hi alangkhat a hi mu ahi kit in, hitia hi gamkhat le gamkhat, namkhat le namkhat, community khat le community khat kinahna hi ani ani a hi punbe jeng dan a hi aumin, China le US jong hi gal umlou ahi, ahinla tuni a hi Donald Trump in Xi Jinping vetda mana achanu agamsunga nodohna ding chan gei ho jong tohgon anei ti ahin, ahinla tuni chan gei a hi hiche Xi Jinping chanu hi US a um ham umlou ham koiman jong ahetlou ahin, alim jong hi khutitah a ana thanglou, amahon hoitah a akoitup mu ahin, hiche tobang thil ho hi hung soh ding ana kimahet u jong hin tin, tuni chan gei a hi imacha alim hi khutitah a social media ho a jong thang behseh lou ahin, ahinla hiche nun aseina a chu US a tu le tu a jong hi lekha sim ahin, hijeh a chu ama hi nodoh ding ahi tia lim chom beh khat ahin tah a, hitia chu muntin a hi a viral sah u ahin. Xi Jinping chanu chu itobang ham ti ahile hichea lim hi gave leu chun, ama hi Xi Jinping chanu hi masang laiya chu hiche US gamsunga hi hinge lekha chu ana sim nai, hiche US college a hi ana kai nai, ahinla tuni chan gei a hi um ham umlou ham ti vang hi koimachan ahetlou ahin, ajeh chu Xi Jinping ho jong hi hoitah a family ho hi a guard tup mu ahin, hoitah a kiveng tup mu ahi jeh a chu tuni chan gei a hi alim ho jong hi thanglou, hiche lim jong hi masanga Barack Obama aman vai ana hop laiya, US le China kikah a jong imacha boina ana umlou laiya chu ana kai a, hiche college a kona chu hiche lim ana um pen chu hiche hi ahin tahdoh u ahin, adang hi latest a hi itobang, tua hi amaiso itobang ham ti ho jong hi kihechen lou ahi vanga chu tu le tu a hi Trump in Xi Jinping vetdana a chu US gamsunga hiche Xi Jinping chanu jong hi nodoh gangchal ding ahi. China citizen ho jong nodoh ding ahin, ahinla gangthei lam pen a ama hi manodoh ding ahi ti ho chan gei hi thu aphon ho jong mu ahitai ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu community khat le community khat, gam khat le gam khat kikah a kivetdana ho ahung sang deu deu e iga tina pen u chu ahin. Aban kit na hi Manipur gamsunga hung lut u hitin, Manipur gamsunga toilet hi ihetsoh kei u ahin, muntina eiho social media ho a jong chu ihin tahdoh uvin, hiche phaitol sunga cheng Milong ho, houin ho jong ichan ham khat a tongkha e ti ho jong mu ahin, tu le tu a hi report kimu dan dungjuia chu in 880 lang hi tuiin asuse tai ti jong hi mu ahin, hiche jong hi tahsan thei tahtah ahipon, in jouva media hon anop nop atah uva, lim ajat jat atah uva, adei dei asei bang uva chu Meitei ho jong lungthim neitah a pang u ahin, center a kona itobang kithopina akimu thei dem ti toh gona hi, hiche 880 lang ahin tahdoh u jong hi maithei, ahinla hiche jat asuhset mong ham ahilouleh hiche sanga tamjo ham ti jong hi a proof chet umlou ahin, hijongle tu le tu a Indian Today North East in aseidan dungjuia chu ahile, hijat pi hi affected ahitan, hijat in ho hi akisuse tai ti ho chan gei hi report ahin bol uve ti jong hi mu ahin, alangkhat na Manipur government, MLA, BJP ho hi nasatah a tu le tu a hi PR deilou vetsahna ahi, government thah form na dinga hi tohgon anei uvin, aphat chenga hi governor pa hi ano jing uvin, governor pa hi akimupi to jing uve ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi tu chunga agamsung uva tui alet dan ahilouleh agamsung u atohkhah dan ho hi apona thei lheh jeng uvin, hiche jong hi Kuki chate ahin ngoh kit uve ti ahin, masanga chu jucha ana ngoh u ahin, jucha in ko asotna hita chu lui kam ho a hi jucha ko atam behseh jeh a chu hiche jucha ko ho a chu tui ahung lut lut na ahile ako chu hung len deu deu a, tui hung let lha a, hita chu, in ho hi tui in ahin chup ahi ti ahi asei u ahin, tu chunga hi totna tobang ahi, hiche tobang cartoon jong hi akoi kit tauvin, tu chung vang hi keiho suhmo ahi tapoi ti a, ajamna ho lim ho pou hi ahin tahdoh uvin, chule video a jong ina mu ahin, hichea tehsepi nu jong hi tuilet masang ahitan, tuilet masanga lamlen dunga tui jap dan ana kithem chu chu tu chunga hi atah a hung soh a, hita chu tuilen tah a hung a, lamlen dunga jong hi tui ajeh uva nga aman u toh, hita chu eu jeng u ahitan, tua hi hiche BJP MLA kikhom khom ho jong hin ana sei kit u chu ahile, hichea government in advice ana pehna chu ahile, go juh ding dan ahilouleh, pungkah hijat hung ju ding, hiche lang side na ha juh ding, hiche lang side na ha juh lou ding, minute hijat, pungkah hijat go ju ding ti ho hi ana seina ho hi Meitei hon tua hi atahdoh uvin, Kangpokpi langa hi kani nasatah a abol jeh uva, hiche tobang gentheina tuiletna ho hi um ahi ti a jong hi ana sei uvin, akhuti ahile, Kuki chaten kani lei ibol lou nau, Assam gam ahin, ahilou ahile, mun jat chom chom a jong tuilen ahin, hiche ho hi iti let ham, Kuki chaten khuche lai a jong khu kani igu bol ham ti jong hi question lentah bol thei ahin, ahinla eiho hi thipbeh a i um kit uvin, imacha i donse kit pouvin, tua hi Meitei ho hin national media ho hihen lang, mun jat chom chom a, a MLA ho hihen, a media ho hijongle, Kuki chate suhminsetna dinga hi, Kuki ten, poppy, kani tampi atu jeh uva, hiche tobanga tuiletna ho hi soh ahi ti a jong hi nasatah a athethang uvin, Kuki ho mona ding jeng dihlou tahtah a ngohna ho hi tampi akimu jinge ti jong hi iga het thei diuva isei u ahin, hiche kah a hi koiman ahilou louva Meitei hon ajou u anal asei pau hi ina mo tahsan kit lou diuvin jong avelin kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Tuletu a jong hi Leimakhong langa, nasatah a KSO General Assembly um ahin, hichea jong hi ilamkai ho ahilouleh student body langa lamkai hon jong inam sunga iti panla a, Kuki chate khangthah ho iti mabana kalson thei ding ham ti ho jong hi ngaitona a chu hita chu Kanggui District langa Leimakhong a hi General Assembly jong anei uve ti jong hi mu ahin, amahon jong hoitah a decision hin lauvin tin, igam inam sunga khangthah ho dinga mabana iti pan ilah uva, amaho sanga thepna chihna, post len tahtah ho imu theina diu le, igam inam a dinga student hon jong pohnatna ahin nei thei uva, igam inam a dinga gal ahin sat theina diuva jong hi tohgon ahin nei diu ham ti hi kihoulhahna hoitah ahin nei theina diuvin jong itaonauvin ga geldoh jing u hitin. Na, hi tu hin i topic u neocha ga khongai u hitin, i project chungchang u ga sei kit u hitin, i project u hi Kuki chate tu chunga hi i pankhom lou u akhoh tai, khatna i umkhom lou u akhoh tai ti ahin, tuni a hi mi tampin i houlimnauva i sei jiu chu ahile, a ipi group ma chu ki um hen lang, amin jat chom chom a ki um jongle, i tup u, i doi u khat ahin, i melmau khat ahi ti a hi pan i lah u ahin. Ahinla i melmau khat hija, eiho khat kihi thei lou. I melma hovin ei tha teng ule khat mina ei tha ahivanga chu Eiho hi khatna kium nom mong mong lou. Hita chu atum tuma i um jeh uva hi, eiho le eiho kah a hi boina um ji ahin. Masanga jong kana sei tan, eiho hi khatna kium khom thei hen lang hile, akinel thei ahilou le, akina thei kium lou ding ahin. Tuni a hi atum tuma i um jeh uva hi, akina, akinel, i kikah uva sagu sep ding hi dimsetna um ahi ti hi mu ahin. Hijeh a chu hiche ho deilouna a chu khatna pankhom ding, khatna i pankhom teng ule i hung hat diu ahi ti project kinei ahin. Hiche chungchang a hi, in terms of lakhs langa hung lut ding, aphatmo le crore lang jong hung pha mai thei ahin. Hiche tobang project lentah khat kinei ahi jeh a chu, i nam sunga hi pan la soh keu hitin, Kuki chate alak telin i um uve, ahinla hiche ho chu i bonchauva i toh thei lou diu ahin, ahithei ahile mi 1000 beh in hichea hi pan lau hitin, aneiten tamtoh u hitin, aneilou ten lhomtoh u hitin, ahinla i gam i nam thakhatna pankhom a hat ding dei ho jousen pan la soh keu hite tia tepna hung kinei hi, janhi chan geiya chu 54 chanin pan i hin lah u ahin, janhi masa, janhi a hung kipan pan ahin. Hijeh a chu tuni a hi i vet nai le 67 chan geiyin pan i hin la tauvin, tuni a pan hin la ho jouse jong ka jana salam ka hin bolin, aban le tuni a nanghon hichea i gam i nam a dinga na nei sunsun u, na kiphal khamkham u, na hin tohdoh ho jong hi Pathen in phatthei hin boh intin, asanga tamjo na hin lepeh diu ahi ti jong hi, phatthei ka hin boh hintin, tuni a pan hin la ho jouse hichea hi amin ahung kitahdoh in, Kuki chaten pan ina lah lai uva, Kuki chaten separate administration ina del lai uva, amaho se hin i gam i nam kitohna ding le pankhom hatna ahi ti project chungchang a chu hijatna hi pan ana lauve ti hi, i mu theina diuva i hin tahdoh u ahin, hiche tuni a hichea update i hin bolnauva ahin toh tam pen hi ahile Lamkholun Chongloi, ama hin 3000 ahin toh in, ama hi tuni a update dinga hi, man of the match ahitai ti jong hi i ga sei thei u hintin, aban le masanga pat a i na sei ma bang uva, koi tobang hiche project a hi 5000 chunglang hin toh a um ahile, nichenga ama min chu highlight hung kibol ding, hung kitahdoh jing ding ahi ti banga chu hichea SK Liankhohao ama hin hiche project a dinga hi 10000 ahin toh e ti jong hi mu ahin, ama chunga jong hi adehset in kipah thu i ga sei kit u ahin, ama min vang hi nichenga update i hin bol lai seuva hi amin hung kitahdoh jing ding, 5000 chunglang hin toh jouse hi, hichea hi hung kitahdoh jing ding, nichenga hung kiso ding, ahinla 5000 noi ho vang hi nikhat a khatvei update i hin bol dungjui uva hi avela hung kitahdoh kit talou ding ahi ti chu i het theina diuva i ga sei u hintin, tuni a pan hin la alhom toh hihen, atam toh hijongle, i nam i gam pankhom ding, hat ding i dei uve ti vetsahna pan na hin lah jeh uvin, avelin na chung uvin kipah thu ka hin sei in, koi tobang gamdang a um a, hichea pan hin la nom ho dinga, account number akikoi in, IFSC code kikoi in, min akikoi in, aban le India gam sunga um a, UPI mangcha a transfer bol nom ho dinga jong hichea hi GPay number hichea kona hi PhonePe, GPay, Paytm ahilou vai le YONO ho a kona jong hita chu nomtah a i thot theina diuva phone number nasan gei jong hung kikoi ahi ti hi, i ga het thei diuva hichea hi hung kitahdoh kit in, koi tobang phone number meh a pe thei lou ho dinga chu hichea hi QR code ahung kikoi kit in, QR code hi scan bol in lang direct a jong i pe jing thei u ahi ti jong hi ka seidoh nom in, i pe jou teng ule screenshot bol u hitin, i min toh i thot jat toh hita chu hiche WhatsApp number a hi i hin thot ji diu ahi ti jong hi ka nam mite ho ka hin tem nom na hiuvin, tuni a i gam i nam pankhom ding le i gam i nam hat ding dei ho jousen pan hin la kit u hitin, i thao je kit u hitin, tuni a hi ka ga sei nom pen chu ahile, neocha ga sei sao jep le, mi khenkhat in i gam i nam a dinga pan lah lah jeng jong hi ka chim tai ti jong hi i um uve. Tuni a hi kum ni gal i hin do ahi tan, kum ni sunga jong i chim ta uva ahile, min gam adel teng le, a kum 20, kum 30 a jong gamdel a hita chu panla jong hi um ahin, ahinla tunia eiho Kuki chaten hiche kum ni seh seh pan iga lah uva, kum ni sunga jong ichim tah uva ahile chun iboi diu ahi. Akhenkhat chu inam chunga, ilamkai chunga, thasetna ahilouleh lhasetna jat chom chom jong um nante, hijongle hiche ho chu idon u angaipoi. Igam inam a dinga hi panla ho sese kilungtoh tah a ipan uva, phatetah a ikha ipe uva, ipan uva ahile eiho jal a hi hung lolhing thei ahi. Khuti louva give up ibol pai uva, ipehdoh pai uva ahile Meitei ho kipah behseh ding ahi ti hi igeldoh uva, hichea jong hi pan ilah soh kei diuvin kanam mite ho avelin kahin tem kit in ahi. Tuhin i topic uva ana nunglut kit u hitin, Lamka langa jong hi mi jat, Kuki nam sunga jong hi tribe chom chom kicheng khom a, ichen khom tamna pen u jong hintin, hichea hi kitohmona ahilouva ahile khat le khat in jou a kasei ma banga chu khatna i umlou jeh uva hi, eima eima tribe ma kiloikhom khat ihi jeh uva hi, ikikah uva hi sagusep hi atam mong mong jin. Hijeh a chu boina ikikah uva hi, khat le khat kikah a kihetthem louna ding ahilouva ahile khat thangtom theina dinga hi, tulai koi ahi kihetalou PR jat chom chom hi ahung kisodoh doh jengin ahile, hiche ho umlouna dinga chu, YPA ahin, KKL ahin, amahon jong ana toukhom kit uvin, hichea hi declaration jan hi a chu ahin bol uvin, hiche tobang ho hi igam sunga, inam sunga aum talouna dingin pan lahkhomna dinga tohgon akinei tia a point point a hi point nga lang jong ahin pelhauvin, point gup lang ahin pelhauvin, hiche ho jong hi ina simsoh kei diu katahsan in, tunia hi kanam mite ho ipankhom lou uva ahile ihat lou diu ahin, ihat lou teng ule, khat jong khat jong koima nomsa i umlou diu, gal ijon hi teng ule akoi jong hi nom isah soh kei diu ahin, hijeh a chu imasang ding hinkho vetna a hi ipankhom uva tha ijet khom u angaiyin, ilamkai hovin inam sung kitoh theina ding le inam sung dam theina dinga vai ahin hopna ho hi tosot u hitin, khat le khat kikah a eima lunggel ngaito ho bou chepi ding tohgon neilouvin, inam sung adam theina ding le akitoh theina ding ahipou le tia hi ilunggel u ikhel phat u ahitai ti jong hi avela iga sei kit u hintin, alangkhat a hi ga veleu hen isopi ho Bangladesh gam sunga cheng ho masanga chu news hung kiso a chu ana veleu chun, hichea news hung kiso a chu ahile KNF ho, Chin Kuki National Front ho, amaho a kona hi, uniform ho ti chu, sepai van ho hi 20,300 lang hi akimandoh ahi tia hi Bangladesh police ho hin mun chom chom a news koti tah a min chelou ho ahi ana sodoh uva ana viral sah u ahi. Hiche na chunga jong chu eiho Kuki chaten jong eiho social media, WhatsApp group ho mangcha a chu mun chom chom a hi alim jat chom chom tah isuhto uva, eiho le eiho hita chu Meitei ho kipah, pahna dinga hi ajat jat ina bol uva, ina viral sah jiu ahin. Hiche jong hi tunia hi Kuki Chin National Front hon, Chittagong a kona KNFC hon thuphon ahin bol uvin, amahon hoitah a hichea hi head letter mangcha a hilchetna ho jong ahin bol uvin, hiche tobanga Bangladesh government in thuso ahin bol pa hi thudih lou ahi bouve. Keihon hiche tobang uniform ho, sepai hon amatdoh imacha um khapoi. Hiche tobang hi propaganda ahin, Bangladesh sepai hon amaho kisei phatna ding le amaho kiphat seina dinga hiche tobang tohgon anei u ahin, hiche tobang hi keihon kahe khapouve tia jong hi, hoitah a hilchetna ahin bol uve ti hi mu ahin, tunia jong hi kanam mite ho kahin tep nomna pen chu ahile, Burma hihen, ahiloule Bangladesh hihen, India gamsunga, Manipur gamsunga iboinau hijongle, eiho vangsetna ahiloule, eiho dinga thilse lhung thei, min einuisat theina, min eija louna thei ho thil ho hi ahithei chana i viral sah kit talou diuvin, avelin kahin temin, thil hi ihet chet lou ho jong hi group ma hi ban post jeng ho jong hi ibol lou diuvin avelin kahin tem kit in ahi. Aban kit na hi ahile, Nagaland gamsunga Nagaland government in thusoh ahin bol ahin, amahon aseinauva hi ahile, hiche notification ahung kipe kit kahse in Nagaland tribe, Nagaland gamsunga Naga tribe hilou, non-Naga tribal ho hi certificate kipe talou ding ahi tia thuphon ahin bol uvin, hiche hi tua thu kiphong hi notification ahung um kit tokah a non-Naga tribe hon koimachan tribe certificate akilah thei talou ding ahi tia thusoh ahin bol u ahin, hiche hi ingaito ahile chun alangkhat na Nagaland sunga jong hi eiho Kuki chate jong kichenga mi tampi akho akho a Manipur gama kho inei ho sanga jong hi len jojo a cheng uva mun ijat ham khat hi alo ahin. Hiche igel ahile pohnat um ahin, ahinla eiho social media dangdang ho a chu iga vet na hile eiho le eiho kitilkhou tah sanga hi ki-enghouna langa hi pan ila kit uvin, hung kijamdoh jeng uvin, hung doh jeng uvin, hiche langa hung umdoh tauvin tia hi thusei ho jong i um kit uvin. Hiche hi khat le khat lungthim natna dinga hiche tobanga ki-enghou ho hi ahithei ahile ingah diu ahi. Tunia hi Nagaland a um ho hi hung doh hen lang Manipur hin jon leu, Manipur a chu hoilai ichensah kit diu. Min refugee iti kit ding, ihin ngoh kit ding. Tunia Pu PS Haokip jong khu Nagaland a hung ahi. Ama jong hi Nagaland mi ahi, Manipur mi ahipoi tia nasatah a ibolna kah uva, hitia chu thu iga sei kit ho hi imasang ding hinkho hi kivet ding ahin, ei le ei, ucha le ucha, nam khat le nam khat kikah a hitia kidemna ho hi agangthei lama ingah thei diuvin kanam mite ho kahin temin. Hiche sanga chu Manipur gamsunga um Kuki chaten iti Nagaland gamsunga kami kasa kum hijat ana cheng ta a, nanghon hiche chu nabol thei diu ham tia appeal ibol diu, ngaidam thum thei ahi jongle ithum diu, government henga chu inam mi achen theina dinga chu kithopina joh ibol diu ahin, ahinla tunia hi ki-enghouna lang joh a hi pan ila kit uvin, hichea hi Garo jong ajaovin, Mikir jong ajaovin, Kachari ho jong ajaovin, hitia chu Naga kiti a ahivanga recognize hilou Tangkhul ho tobang, ahilou ahile, tua Liangmai kiti ho tobang ho jong hi, amaho jong jao ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, eiho le eiho kikah a hitia ga ki-enghou va, aphalou tahtah a thu isei ho pau hi ingah diu, khat le khat iti kipanpi to diu ham. Nagaland sung in, Assam sung hihen, Manipur sung hijongle, khat langa boi le khat langin nasatah a panpina ho joh hi lunggel inei diu ahi. Hitia hi khat le khat iga ki-enghou va hi ipi phatchom u ham, mi noise bep ihiuve ti jong hi kaseidoh nomin. Amahon aseinauva hi, hichea hi Nagaland gamsunga recognize kibol, Naga kahi ti jongle kipom lou ding ahivanga, hichea hi amaho hin apeh ding ho chacha hi amin ho ahin koidoh uvin, Ao ahin, Angami ahin, Sumi ahin, hi Lotha ahin, hitia hi amin ahin goldoh uvin, min 14, tribe 14 ho hi, hiche ho hin amu thei ding. Ahinla Naga kiti jongle, Tangkhul Naga, ahiloule Liangmai Naga kiti ho hi, hiche ho jong issue kibol lou ding ahi ti hi, hichea hi kichen tah a ajih u ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, khat le khat pankhom dan hi ngai ahin, khat le khat kiseiset sanga hi, khat le khat kihuto ding, hoilai muna um jongleu hen. Kuki kahi ati ahile, Kuki le Kuki ho chu hoitah a ipankhom uva, iti ihat thei diu ham ti pa joh hi, lunggel inei joh diu hi, tunia pat a kanam mite hon hiche tobang kamso ho hi, Nagaland gamsunga cheng ho dinga jong, ichan ham khat na, Manipur gamsunga cheng ho toh kimu dan a thei ahiloule, tunia jong hi gave leu chun Manipur gamsunga boina ho ahi, Nagaland a eimi ho jong hung pang lou ahipouve, amaho jong hung pang soh kei, atha a hung pang theilou jong sum le pai toh a dimsetna hung pang u ahin, hijeh a chu hiche tobanga thu isei pau hi ahithei ahile ngaute. Tuni a jong hi, hichea thusei ho hi manlou, mi manlou ahilou vaile, mutna chunga adeidei sei ho ahi ti chu kihe ahi, ahinla hiche tobang ho chu imu uva hijongle group admin hon jong agangthei pen a hiche ho chu a viral masanga i delete peipei diuva jong hi avelin kahin tem kit in ahi. Tu hin, Burma lang neocha gasei kit leu hen. Burma langa jong hi ihet diu ahin, lhamasa a chu, tua hi lhathah ahitan, lhamasa a chu, PDF mi 10 ho ana thau ahin. Hita chu Assam Rifle hon ana kaplih uva, ana soisah uva, hita chu ana thau ahin. Ahinla tu chunga hi, hichea hi Meitei ho, PLA ahin, KCP ahin, cadre jat chom chom ho, mi tampi amandoh, Meitei ho hi tampi amandoh uvin. Ahinla hiche ho hi that louvin police ho khutna ana pedoh kit uve ti ahin. Hijeh a chu tu chunga hi, Kuki Chin Brotherhood Forum kiti ho hin nasatah a demna ana bol uvin. Burma gamsunga thingnoi ho namat u ho bon hing hoilouva, tuni a hi ipi bola Meitei Indian government dou ho namat uva, hita hi ahinga nahoi u ham tia jong hi donbutna adeilouna thu ho nasatah in ana phongjah uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi dihtah ahi. Ajeh chu Kuki chaten jong inam sung uva hi, injouva jong kaga seitan, min dihlou tahtah a ngohna ihin bolna ho hi lethuh ding ahi tia kaseina pa chu hiche hi ahin. Tuni a jong hi eiho langa hiche Assam Rifle a, a leader pauvin Kuki chate ahi tia ngohna abol a, Kol langa PDF galsat ho mi 10 chu deilou bola bola tha ahin. Ahinla tuni a amaho mi athal toh ahi toh kiman khoma ahing hoi kitna, ami asa police henga hi ana pelut kitna hi Indian government in jong sihneina, langneina nabol uvin, navaihop nauva hi neutral nahipouve tia hi kiphinna ahilou vaile demna sangtah hichea hi Kuki Chin Brotherhood hon hita chu phondohna ahin neiuve ti jong hi iga hetthemna diuva ihin seiu ahin, tua jong hi Kuki chate chunga itobang ham khat na dan dihlou tah a vai ahung kihop ma hile pan ilah uva hiche ho chu donbutna ipeh chet chet diu ahi. Hita hi ikihetmosah uva, adihlou ahibouve tia, adihlouna phongdoh louva thipbeh a ium teng ule hin, min hichete angohna hi adih ahibouve tia joh ahi, einamdet jiu ahin, hiche ho einamdet theilouna diuva chu idihlouna pau hi ahina toto a hi donbutna angaitai ti hi iga hetthei diuva ihin seiu ahin, hiche chan chu tuni a dihlou tahtah a Kuki chate kingohna ho, eibolkhumna ho donbut ding dan le tuni a Kuki chaten dihlou tah a eingohna ho, Meitei chaten eingohna ho hi mo vetlem ding ahitapoi, donbutna peh chet chet ding ahi ti hi iga hettheina diuva tuni a igamsunga thilsoh ho le gamdang ho a thilsoh ho update ihin bol thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.